bang pen nang papuk laki ampen nengge mat ni hemake sar phano luki pahara rong sar phano non manang sapang thoro data hai ko sabora nang phanpu kupiro nang athania kamai tu Puluni Digital News Forum Masai Hemalong PSP aputhak tong sikot pen phirang ke mai ke pha lason si kedam tang phai kuni ni phai thong kep arni Puluni Digital News Forum Masai Hemalong PSP aputhak tong sikot pen phirang ke mai ke pha pon bangso phirang ke mai along ke pachini pon man tunita nilitum bangso project along chedon dun thek thela pen longle pekpon thek the pusi pachini pon tangte ang tonalam alang litum phirang ke maya long kaning je ponalam the pen le ang ton pen arjupon xina news report public tv karbi anglong aprangsi pining we apor ke do apor sitame nangle tum media bitung dumhan dak nangle tum metha asai hemalong phuluni kupila digital news forum dak nangle tum asai hemalong na chop nilitum kebang pen nangle tum na chitong don theka pot nangle tum hana keru piparlo lapen pining we kupi posin nilitum labang so media athengno kebang nang kok ma pulo tangte pini mande ke damtangar ni anpen sitame dak fulni constituency arlo la PSP mate palm storage project kibiji tualam mentu pen sinilitum karjulong ma hala swarni penilitum koane je dak la banke padonang ne la so project banke dak elitum constituency arlo padonang ne pusinilitum hangtaram bomlo la penke news kadoga be sitame nilitum pi bomlo puwai fit sitame atumi arni ana banke nilituma along kache theklong banke akaprek pina je alam bangla son lo company tum banglo company tum ben li chingkilo nili mithang ma se chingkilo je nangtung kupi phansi dak ke banglo lapen nangtung kupi phansi dak pilar ke bomlo nili arjulo amatsi alang tum nang thanlo je o lake drone survey pus nili phanang pulo ante laso drone survey kupi phanlo pus nili arjun thu boilo amatsi labangke towar kasemar ji phan pus nili phanang thaklo amatsi laso towar kupi phanon de kasemar pus nili puthulo angko rong asor fandet ma mante dak nang tuma ka pre kam na claim fan pusinili pulo ama selang tuma nang pulo lake rong asor fandet kali dak ni tuma ka pre kam na claim fan pen sin la so to war bang na semar pusinang pulo nili fan ama sinili pudun lo lason pulo tangte nang tumbang nona mara bangke kami claim bang asap so pasang chotha pusi pulo nili ama sinili bangke kado we hala juntu laso project kibiji la torte lang so lang ben lukhi pahar area bang sinili damlo visit damlo nili inwet kali ke dam tum dupik atumi nili tum bang koi so se atum si damlo lapo ake hati mong sango ta dolo purong pi sango ta dolo son hak si dak atum an bang ke nili tum atumi dam lablo lapen dak nona cheklang donde atum ta dolang sit nili tum bang koi so se arat si damlo ama se habu pe nang chiruilo nili phan pilo nai pu bang ke laso towar nangli nang helat veri nangli area kaprek la nilitum area la posin nangli la soto war nang hela very panta nili phanang pulo la pen ke la sona taxi la so project ku people of binang ni punilitum ke kroidun de thi babangke pini yarni ilitum che theklong lo je kar biang long long ke kisung tin sitame emet hang kar biarat ke do dim sia kisung do di la si non sitame la so project jong sinang do kok pulo dangte pini yarni ladak inglong ke do arata tum aphai ko ano ke do ke pini anu tin a political party dum da chinilo je ladak inglonga ke do arata tum ke aphai kompik pik tangte no la so project nang bikok pulo tangte la so project long ke kami klem tum bangkon ke bangpo dak bang suri ke thompen abad bang suri plipen abad atum siki bang lada anda alang tuma bangke kupilo ladak ke project padonang itum han pilo kahino ladak bojar dopo hospital dopo school dopo pusi nang pulo mati ante la so school ke koma phano ki kimbi poke pini ani council authority ke do tum CM atum EM atum MP MLA atum jong si aning ke hang la so to war ke ba la so to war school kado ke hospital kimji system council ar lusi ke dolo ke antela so arong ke pini ani ladak affected a village ke kon rong kep so si ke dolo latuma fan people of pini ani pithe khere ke council ar lusi ke dolo latum pinon pilo adani ambani tum rangwe de ladak hospital kim thek to war kim thek putong latum
ka aningar lo ke duma councilor lo si ke do amuni to angko MP election MLA election MEC election ta total ang sorat puno lukhi pahara rat puno kaddo kawe longhu arat puno total rongtara arat puno rongtukong arat puno ta lada councilor lada kamaza amithang arong amen pensi voter ID da dolomati just government pensi alang liphan appointment pilok chalo arong ke do vek ke lake rong arat rong asara tum hello ahem phula tum arong do aha war do along le do lasi hela customary ateng pelotang te rong asar la pen rong arat atum hello min aja kong ke dolo sarkari gambura phani to man pingtung te pugali hai seta customary lo teng pen le che thanam plote halason hello lasi alang li tum son alam kaning je bangke alang li tum chini ne dat pote la bangke non pen chini nang po la pen land acquisition alam the non nili ke than pakam je je der son lo seta apport hi ke posi land acquisition kopine ilitum national interest aphan ilitum debt aphan ake me aphan ke claim ji project aphan ake me aphan claim ji pulote longle nang ji pulote kodaga longle sinang ji hala daga longle jong lo pulote hala dak ku ppia ki sung de ji hala daga rada tum aphan hala dak ku pia dim lo forest area ma wildlife area ma animal corridors ma elephant corridors ma lahai lang pa me pensi long le bang ke acquisition akam bang ke claim nang ji non la dak ke long ho rong ta rong tu kong tortilang so lahai ha warta forest ai selo forest itala ke reserve forest kali adim ke inglong lo thengpi thengprang dopik lo thengpi thengprang dopik inglong aposi marat mareng ta dak ke dolo teke bongkrui thiyok phakleng ta dak ke dolo si hal hai phanta lang nang ji nang li jong si land acquisition act arona teng pen claim ji pelotang te hala so ek teng pen ke aprang si ke la long le a clearance abang nang li en pa aprang et si hala dak bang ke nang li pa phodam long ji hala dak wildlife clearance enang helang green tribunal clearance enang helang pollution control board clearance enang helang la son thak si son kep son in koya clearance en laba phi hala dak amuni da consent en laba phi si 80% non ke private company tum hansi alang li tum ki PG private company tum sila dak ke claim ji plot tangte 80% amuluk hala dak affected amuluk atum a consent alang li tum che don dun dermatik ke la sol la asai bang ke pangcheng long le sita nona bang ke la tum ke pilar ke som copy ne drone survey copy pilar ne GPS survey bang ke alang li tum claim bom lo se pa claim bom na jong si la son claim bom aron repen rar phan kang check ke therpen ta chokji pusi ka matha pen si claim bor ide plotang te alang li tum si hala pham mang ka che todlo la solam ki jong si mokoda long le rok plote alang li tum che thak do na thai we det po ta sinili tum alang li tum koda long ko son si ke hai nei ma alam alang tum na thano elo ta se alang li tum pa claim na seta alang li tum la ke remvek po la pen dak nilitum alang litum ka selam a propose a map ta theglong elo alang litum chini ne der bon nitum theglong elo puta seta nilitum theglong elo la so map bang ke pujang phongar lok nilitum a hawar anda nang lela la si nilitum ta kroi krelo la pen ladak hoy alom ke do tarabasa hanboka langtereng sentar chapong arat atum antala bang ke akisung phopo la pen la non latum ke pudamete la non ke kipidun kang tung atum ta hoy sia hemdo alapen arit ka inglong ta do pulo alang litum chema thalo ne hem thoi do ne biri thoi do ne daksi la so tangka pen hem chikim po gari motor akeme keme chenam po dese ne ka thanga sumselo pusi ka matha sita non alang tum paklang loje la dake nang tum PRF di PRF pusi paklang lo proposed reserve project pusi paklang lo di laso PRF amen bengke kithera raji da kina welu la bengke laso project ladak bilong nangtum nang chedon dunde pulo dangte nangtum ajat buno nangking nang theng rubi taho nang he nang prilabi taho pu ka che ther ning da kina welo dake nangtum jongsi komane ladak jongsi ka chikroi dun atum do puti nangtum kroi dun joino ki kroi dun de tum ki nitum nilong leke nitum cherai kom vek ji pusi kamatha ke dologe nupa cerai kom vek po nitum ka chikroi dun de tum pulo dang nitum longle me thang ko sono ka cerai kom lagi nitum si chini lo lasi ka daga bangke ka chethera reji nang la soto warang chehelari nang king nang theng robji nang he nang pri labji tang la hai bangke ake nang sia bilu nang tum da karbi ge no la so project ka joini si karbi ben karbi ka che bhong ji ga ke nang ma sia bilu dake athe itung ke kubi polo ake nang abe ke nang da mo pe nap ke ladak phulunia bojar si bai
nang ta ko penap ke center bozar si bai nang ta penap luring tipi si bai di pulo nang te pi kam lo itu la itum la bang adani ambani tung ke bang dia joni pen da itung je phong po la pen ke central government a project pen state government a project pen dak itum asam dak Karbi Anglong alo ko pi kam lo je phong i kenang ke do i ke avi itum la si jate non matha nai bang ke la so project ka bang ke along ben dak ke chok chi la pen ke dolong le po dim pulo dang ke dak phuluni constituency ar lo long hu rong tukong rong tara tote lang so lokhi pahar kado gawe long ke ake chakita ke nang se belu la si kado gawe non nili ki pudaim pu bangkel mathanon MLA dorsing rong hang punon CM tuliram rong hang punon nangli tum ning chibi noy je nangli tum Karbi akhai phan si piniarni MLA asit kangni mante MSC asit kangni pen CM kacheman mante nangli tum kopia aphan apharma koma apharman si nangli tum ladak pini councilor lo kangni lo lapen ke nangli MP Omor Singh tiso nangli Delhi long kangni dam hadak parliament session long kangni dun long koma apharman mes nangli kangni dun long lo Karbi Anglong rat apharman pen ma mane Karbi Anglong ke arlo ke do Bihari Bengali apharman tong nangli kangni dun lo badak nangli cema thapik tu lasi nangli tu nili ladak na non media true sinai pulo nangli tum la bangke claim rinut nangli tum claim rinut jong si ke claim pulo tangde nili tum rat nangki thulo pulo tangde pini arni atumi head lang borolen longta 6 hai project ki tum long ke nang le ke nang matha nang nei ke ni tum long le ke ni raiji ke nang tum pilo matha nang ji ke pu ante hala so raiji pu ne phanang ke chaka teng pinyang bong kopia posi survey pawang aret mate non la hai nang forest nang toyaret ma lap nanene hat Kerala Chennai Tamil Nadu ponane lahai amunit nang toyaret ni tum chi ne pen lahai ni tum ke Tamil lam da thek the alang tum nang kang ki ji Hindi ni tum ka ke thak on ji ar leng alam ante ni tum inglong asor phan ke alang tum kopi lo ka ma tha ke lu o aning hang aling paklem nang la tum phan ke pathi nang potong alang tum MP MLA la pen CM atum ke ka ma tha ma lalo ne ki puji alam ke nili lokhi para rong asalo lasi nengve pen nili ke matha la sona lam lo atumi dikta me alang le tum dak na alang le tum survey ke bang stame la son sinang pukang nang tum pilo na chini dun ne tum dak thoi si ne tum gute ta me ne tum si dak dolab lo ke ne tum pulo ne towe hata pu jongsi la dak jongsi la ha project nang biji stame ne tum ta rong asardo hako 1950 peneng an 75 years ke chok netum phana rong asardo netum phana nang chi kime mati posine pu stame alang le tum nang pulo lahai ke MP MLA CM atum ke bang ya kamli netum committee do ke committee tum long netum nang ching kiji ke pu ante netum la so committee tum phane tum alang tum survey ke bang netum ga chong ki dun hot kopia service ke bang lo pu kopi sande la so committee tum nang than kang ke dat lo la sinil tum ning jang jelo nining punglo pinian ne tum pinian cheklo jon e par alo la so ka che song along non anta pisi ne tum phan la so alam na non anta nang than dak thak thedat lo nang ke thar nang ke hapta do nang keng nang theng pongji nang hem nang rit JCB pe nang po phuk apji non PMAY hem nang pita nang hem la hem ke nang nengwe mat non JCB wan pe ne nang pa phuk lapji ampen nengve mat ni hema ke sar phalo lukhi pahara rong sar phalo non manang sap kang thor ro ta hai ko sabora nang phanpu kupiro nang thania kame do ke ante la hai tum tong non council ka sulai lo mal hai tum तुम्हारा बंद पूरा बंद la ke sar therong hang rong pubo sar therong hang rong asar barim o kali sar im rong hang alang si atumi nengve pote pini kon tarik lo la ke bang tani ninga bedala pini 29 la 29 28 27 ajo sarim rong hang ke kopia kam lo ni hem ke bang nang ji la pen ni hem asa bo ni po phan kopia kam lo nang sap kang thor thor da ji polam ke nang sap kang thor thor da ya ta nang chu ye ke polam ke pi lo kan ni je kang ji la pen ni hem PMAY nang pi do la ke sarim rong hang le nang ke pi kali la pen sarkar sinang pi sarkar nang pi jong si sarkar jong song si Dr. Tuliram rong hang ma pen MLA dorsing rong hang la pen MP Omor Singh Tuso la pen ni tum non khulin homasti ni tum ke Bida Singh England MLA jongsi la tum nang pipe pulten nang pap hoglap na soam nang chi pholap pen JCB chogali dampar che wana che ponlap sta ni tum ni ningoi stame
alang li sarim tu so or sarim rong hanga son son nil tum phananga ther nang hem nang prilapji ladak hem nang chikim long le ne phanang chingki dat matik la pena muka phana keng thengpong ji polam bang ne tum phan pini pena bang bong nil tum along bang sila solam nang pachini vek nang nil tum la sinanga puji Salim rong hang PSI siklen bom. asai bang ke nili chini ne sitame atumi dik nil tumarong siwang alang non mat ke rong asar si chobom lapen dak nili hem akesar tum han ke dam akethan bang ke nili SGB asa kurilong alo nang tum han ke dak pan la nang plung pista un polam si alang kaning je Tapi Salim rong hang ke alang di long le kidun la kuson do malabang. alang li 25 bikha pielo ta ho kon la dak 25 bikha chi jo pidun alo ne ke poisa enlong le ne sitame alang ke nelong le ni ko ne 25 bikha pidat un le nang tum kopi lo posi pukang lapen atumi dik 27 ani alang tum pilanang SG panha daka hilik nang khodani bangla son kaning je kang la son lo halo dak nil tum nil Narju poma. Tata te labang so project jongsi nan bikok pen. La itum karbi arat kisum nai keceng sike na tum pilot than paklar di labang so alang te bukan tan. Ilitum ke inglong asode ilitum ke hill stripe puse bang government men ilitum bang na ka recognize lo lasi itum ke aron ta ilitum ke kapre bang asonra komane hichi ke along ke long ahor mu pen ilitum ke kardom kardi nane mondir ke dam tho konane la son pule ilitum ke claim gali ilitum ke kachiki ta nature phansi kachiki nature pen si ke reng inglong arlok thengpi thengprang bab bi pen ilitum ke reng haladak si chuti ki po haladak si do po haladak si emhang thek po haladak si chijang politum ke lasili tum ka chardom ka chardi ta arnam punon kachiki ta ilitum ke nature phan lasi ilitum ke jasemet ke sekar kli rongker chujun pencheng lok rongker chujun lok lo tang te ilitum kar biatum la pen kaprek hill stripe atum an ke chini lo ilitum inglong si baba mung kiri dam pudoji lang thelang pong ke teng pudoji rong ke rong om hutala son lo chujuna hutala son lo la pen hala ilitum kichi ke jang hut anta ilitum mabangke necar phan ke kachiki ke kenang sodlo la pen necar phan chiki ke plotangte ilitum alive abangke cheng da chengun e jutta judune la helo ke the nailam lo la pen non ilitum ke secret place do non soklong taralong son hala da ke ilitum kar biatum kardom adim haladak arlong athaksi sok aning kanwang ta sok wang hala so dim tani tum paklang dam thek aning kanwang ta ame thang si sok arong wang ji arlong athaksi la pena sok athe me pikji la sona dim lok se hadak long ni long thom do la pena so sok athe none ke men lo la sona dim ta do jong si la haya project nang bikok lo tangte la hai litum secret place ilitum kichi ke jang thiri punon kadok kawe kardom kardia dim punon la hai anta avedet po non umrong so theklong lo kedi la pen example best example bangke alang litum hospital do po toar develop opolo Guwahati ke aprang e karbia tum lok si ke dolo aprang develop le ko ke sandong e Guwahati develop piglo building ai selo gari motor ai selo kadok kawe luxurious life ang selo hada ke do seta develop adim develop piglo seta karbi tunge non avede asi non dak sok long ta adim mo develop pig po building ai se po gari do pig po seta karbi bang avede pula dakta hala jagirot paper mill long ke karbia rong selo dake rong thom do hala dak karbia rong hala dak paper mill bikok lo paper mill han long le pidet lo karbi tum han plung phun lo a paper mill bangke ningkan thom kep ne pen jut kok lo aveder lo setala soka akar bi tum han la solong le non chelong le kedi non la so jagirot paper mill adim long ke Karlitang kang burate rangapan ingdeng hini kachiki mopon lason si great rock nong nomati constituency ke parlo denarong inglong kiri ding so terangarong amikar Karlitang kang burate rang apan to dead anniversary mati ingdeng hini kachiki mopon Karlitang kang burate rang kidam tanganing kan surhini ra ingkoi ra ke thom phaikuni ni phaithong kep surhini ra ingkoi ra ke thom arnikang sam por phai trok apor malom Karlitang kang burate rang bang so pier the pen che utikang si chomrong medam juilo alang li pier the dodun boma hot mati reng te ka hot asumara phan kimisen sen asai angdeng thantika
Karlitang kang burat terang lapen acor kasang rong hang pi latum bang hini cepat cor det pen asomar bang pli cepat hepon long lo arlo soi nut pin so bang ke thom lasi piniar ni phai kuni ni phai thong kep suri hini ra ingkoi rapho Karlitang kang burat terang jom rong mi ke padodun long pami ji aphan lapen aning ke parong wer ji aphan pining pen ingdeng hini kachike mopon Denarong pen nilituma phirangki arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong. Apangse kardom pajel iklo Karbi Anglong news lapen public TV Karbi Anglong kelang ber arat an phantam pasi pini niliham asai bangke nilipo yotipen kachi warni la lagi November thongkep mate aikuni thongkep surhindra ko rappo pasi pini arni bangke nilipo yotipen kachi warni la terang ko warni la pasi nilipo amna ke temperatura pasi nilipo apan anso se akar jong chomrong mi kapad dono ko meji pan lapen aning parong verji pan pini arni yotipen kachi warni pasi ileto temsi cengwa cing sai pen nilipo apa cakap cikimbo asai deng pon lah pasi ini tum alang lipan pirte de bomot pesame cing hon o lapen alang li misen asai andi tamen than pon bo lapen alang li pirte de bomot tame dili tum apan misen asai ang deng than pon bo lapen alang lipan mate nilipo kamera terang pirte de bomot dili tum apan isi kemisan asai nang klaim pon lati rabor mati dera karong tamni erong di mangke na 1 kilo peson ni tum tammi tasu rabor mati dera erong ni kan si tum tammi masap soke awal sai lang pon la dasi ni pu apan ansok se chomrong me kapan donong pa meji pan ni tum ini mangke kachikumu asai deng pon la ni pai la pen ni pu seperti tapcom asamar ke sepen sabang atau so yo asik ini yani bangke thai kini thongkep mate November 5 yani lo asik ini ani bangke ni pu aphan chomrong mi chomong su kapad du nong wer je pha la pening parong wer je phasi kini kachi ke mosai deng pon la asi sini asai deng bangke ni pu aphan dan si ini bangke asai deng pon chola ado Harbara rong pararong arisoi jangatum chingrum ponsi towar ki pangthai asai ki dengpon denarong a hitia dung het kedo harbara rong pararong risoi jangatum hinpen patir pi ponsi kilometer isi sose ajagatuwar ariri penang an kangram thek ponlongsi phaikunia chiklo ni phai thongkep arni kepang thera sai deng ponsi towar pi ariri thengpia klim ke epon jia phan chisik chidang pon pusi nilitum phirang ke pen bertanang palipon rongro balong risoi jangatum ke klem ke dam pen chenglo pangri pangdon an parta loki charli anathu kapaprang donang ji along penang an arpudo lason si isi arong chukim det lo pulote klengdon kleng sarpo arpu chepek pon det aphit rong along ke chari kachalon pon aron penang anarni pentami chari pon lo lason si denarong hitia dong het kedo harbara rong phara rong kleng sarpo biju rong hang lapen klengdon baisong kiling atum pen chari pon bang thongke brisoi jangatum pen ason sai ke klem ke dampon asoni pini ni phai thongkem arni kepang therasai arni sia pharman dengpon denarong pen nilituma pherangke arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong nilitumla harbara rong pharong nilitumla riso jang pen nitum cipatik sila nitumla kepang therasai dengpon no dan nilituma rong la kepat lo kilometer si susai shot bang dui la so nong ban tum lang pon la gari kerek atum tani accident do ti la si la so pen tum la so yang pen matha pon la so bang klem pon le te mesan ni pun tum matha pon si la bang so sai bang deng pon ke pan tang ten te ni tum la theng pi arong e pon ni se matha pon theng pi arong
para orang farang reso yang apa bang ke bang tongkem berapa bang doi ini ni kuana farman lo klaim ban ni tumla tang tetik bang ni tumla la bang so sai bang dengkon di sini masa pon kedam tan ing kan la pusona sai klaim pon ma kita tan ikan bang ke aprang tumang koson data tenong data non ni tuma au be bang don si eceng pon na ceng pon ande to war bang mi phone ga misan tuar pun di bang misan